No. Jah, seda nii ongi. Tere! Kätte on jõudnud uus aasta ja sellega seoses ka uus hooaeg. Uus hooaeg nii seriaalile kui ka tegelikult meie võistlushooaeg. Sinna on küll veel natukene aega, aga aeg tiksub päris kiiresti ja toimetamist meil on omajagu. Kuid enne veel, kui lähme edasi selle aasta plaanidega, teeme väikse tagasiviske eelmise aasta lõppu, kus pidasime maha Masinavärgi garaažstuudios ühe korraliku aastalõpupeo, kus siis kutsusime kokku kõik enda toetajad, sõbrad, tuttavad, kõik, kes meid aasta jooksul aidanud on ja veetsime koos ühe mõnusa õhtu. Hooaja lõpu tänuüritus. Võiks öelda, et see on meie iga-aastane traditsioon. Kui kõik võistlused on peetud ja pinged on maas, siis on hea kutsuda kõik kokku ja veeta üks mõnus õhtu koos, süüa head süüki, kuulata head mussi ja teha ka mõned joogid ja kõiki siis näost näkku tänada. Alati on rõõm näha oma toetajaid, meeskonda ja loomulikult perekonda, kes on toetanud ja pingutanud terve aasta ühe eesmärgi nimel. Ja nüüd siis lõpuks saame pingevabalt koos mõnusalt aega veeta. Nagu igal sündmusel ikka, siis ei puudunud ka meil laua pealt head söögid ja joogid. Mõnusa kõhutäie eest hoolitses E-Karmen ja ka juustukuningad, kes olid meile väiksed juustusnäkid valmis teinud. Ja joogipooli sees loomulikult meie oma Vitamin Well, kes muu. Õhtu võetsime suures pildis vabas vormis, tegime vahele jutublokke. Esimese jutublokiga läksime lavale siis enda Driftmastersi mõne mehaanikuga ja inimesed said meilt endalt küsida küsimusi, mis neil siis võib-olla on jäänud natukene mõistatuseks või on lihtsalt mõni niisugune huvitav küsimus, mille peale ise alati siin kaameras ei suuda tulla, mida teile siis rääkida. Küsimusi oli tegelikult täiesti seinast seina, rääkisime erinevatel teemadel, näiteks bussiehitusest, natukene backstage'is seal võistlustel, mis seal toimub, erinevate meeskondade sisekliimadest ja olekutest, finantspoole pealt, nii palju kui rääkida sai ja neid küsimusi oli veel väga palju, mis oli minu jaoks ka väga huvitav. Edasi tuligi esimene tänuring, kus siis tänasime omalt poolt enda partnerettevõtteid, andsime neile üle väiksed meened omalt poolt. Paraku küll kõik meie partnerid ja ettevõtted tulla ei saanud, oli päris kõva haigustaeg, nagu ka mu häälest praegu kuulda, olen ise natuke tõbine, kõik on arusaadav, aga sellegi poolest kõik said oma tänud kätte ja kes kohale ei tulnud, sain nendega eraldi kokku ja küll me teeme neid pidusi veel. Seejärel tegime teise vestlusringi, kus siis seekord läksin lava peale enda tiimikaaslastega, kes sõitsid siis Eestis. Laval olid minuga seekord koos Street-klassist Frank, semiproost Frederik ja pro-klassist Ragnar. Üleseehituselt oli see sama nagu eelmine jutublokk. Poisid olid laval, kõik said küsida erinevaid küsimusi. Ühesõnaga, õhtu oli täis erinevaid driftiteemasid, muud muljetamist ja sealt edasi läksime tänamisega personaalsemaks ja tegime teise tänuploki. Õhtu jooksul said inimesed ennast proovile panna sõidusimulaatoris, mille oli kohale toonud Ingvar. Ingvari juures simulaatoriga sõitmas käin ka mina enne võistlusi ja võistluste vahepeal, et kätt soojas hoida. Tegelikult sõidusimulaatorid on näha olnud ka erinevate driftivõistlustel ja ka firmaüritustel, et ta saab selle kõik kokku pakkida ja kohale tuua. Kindlasti, kui kuskil näete, siis soovitan seda proovida, siis see on väga kõva elamus. Õhtu lõpuks sõime koos torti ja kokkuvõtlikult tegi seest ikkagi väga soojaks, et kõik inimesed, kes said, olid kohal ja saime selle aasta mõnusalt kokku võtta. Veel ütleks aitäh Ristole Masinavärgist ja loomulikult Karolinile, kes siis tegid kõik selleks, et see sündmus ilusti kulgeks ja üldse aset leiaks. Aga enne veel, kui lähme garaaži, siis tegelikult käisime me küll pooleks koosseisus meeskonnaga, aga ikkagi käisime meeskonnaga Tartus, Hermis, Eesti Autospordiliidu galal. Seal galal siis tunnustati Eesti parimaid autosportlasi. Auhinna said meie meeskonnast siis kõik sõitjad, kes olid siis oma klassis poodiumitel ja tunnustatud sain ka mina parima välistulemuse eest. Aga nüüd ma arvan, on küll aeg minna garaaži ja vaadata, mis tegelikult meil siin toimuma hakkab. Eelmises episoodis siis rääkisime natukene sellest, et meie eelmise aasta võistlusauto oli tegelikult müüki pandud ühte võidusõiduautode portaali. Vahepeal tundus, et juba lähme vana autoga edasi, mõtlesime, et hakkame siis asju hooldama ja teeme kõik selleks, et see auto oleks nüüd kevadeks valmis.
aga täna on olukord niisugune, kus ma võin öelda, et minul enam seda autot ei ole. Juhtus siis nii, et tegelikult välismaalt oli neid huvilisi nii Portugalist kui Itaaliast kui igalt poolt, aga keegi neist poistest kohale ei jõudnud ja suhteliselt hilisel ajal meie jaoks, ehk siis tegelikult juba uue aasta alguses, tuli pakkumine endale kõige lähemalt ja mul ei jäänud muud üle, kui omalt poolt anda sellele väikene tõuge ja panustada ka omalt poolt sellesse projekti natukene rohkem kui varem. Ja meie auto uueks omanikuks on ei keegi muu kui Frederik Strelkov, kes siis nüüd teeb step-upi enda klassiga semi-prost prosse ja ma olen kindel, et nii meie auto kui ka Frederik on valmis võitma nii Eestis kui ka Baltikumis selle autoga väga palju üritusi ja tegema väga kõva tulemust. Ühesõnaga, autot meil enam pole. Käes sellel hetkel oli jaanuarikuu algus ja meil tegelikult hakkasid juba iga viimne päev tiksuma, sellepärast et sellest momendist, kui me auto müüsime, jäi meil veel 3 kuud aega, et ehitada täiesti nullist Pro-klassi drifti auto. Kindlasti paljudel tekib küsimus, et miks mitte osta endale valmis auto. Mina näen seda asja niimoodi, et ma ei ole endale ostnud mitte kunagi mitte ühtegi valmis autot. Just selle jaoks, et mulle meeldib kõik need lahendused ja süsteemid ise välja mõelda oma meeskonnaga. Meil on seda kogemuste pagasit kindlasti rohkem kui enamustel ja ma tean väga täpselt, mida ma tahan enda autost ja enda auto lahendustest saada. Et üsna niisugune perfektsionist selle koha pealt ja ma usun, et me ise teeme kindlasti parema auto kui ükskõik mis auto, mis me suudame mujalt osta. Nii eelmise kui ka üle-eelmise auto ja tegelikult ka kõige esimese auto, mis siis sõbrad mulle kinkisid, võtsin ma ju kohe talvel laiali ja tegin seal kõik asjad enda käe järgi ära ja sai asjad upgrade'itud ja tehtud nii, nagu nad olema peavad. Et igal juhul ei kahetse mina seda otsust autot ise ehitama hakata. Aga edasi tuligi minna ja otsida endale uus toorik, uus kere. Uue tooriku mõtteid tegelikult oli päris palju erinevaid. Kas teha mõni uuema generatsiooni BMW, kas teha mõni täiesti teise automargi toode, nagu palju sõidavad siin Toyotade ja Nissanitega on ju. Aga jäime ikkagi endale südamelähedaseks ja lojaalseks ja uueks toorikuks on BMW E46 Coupe. Ja kõik, kes te arvasite siiani, et meie eelmine auto oli M2, F22, siis tegelikult kui eelmine auto oli E46 põhjal, E46 sildade ja kerega, lihtsalt see välimus ja bodykit seal ümber oli siis M2 ehk siis F22 bodykit. Lihtsalt sellepärast, et minu arust E46 välimus on natukene vana, et seda presenteerida juba siis maailma tipus. F22 näeb jällegi väga ilus välja, väga ilusa välimusega auto ja E46 puhul mulle meeldib selle auto juhitavus, need sillalahendused on lihtsad, sul ei ole seal näiteks nagu F-seerial, et sul on tagasillas 16 kaigast, et paned ühe kõksu, siis sa pead välja vahetama 6 erinevat detaili. E46 on seal kokku 3 mõõtsa, et siis mitte omad järeldused teha, et mis on lihtsam variant, mis on raskem variant ja oma töö poolest ja selle poolest, kuidas see geomeetria töötab, mina igal juhul jätkaks sama baasiga ja lähme edasi sealt, kus pooleli jäime. Selle võrra on ka lihtsam meil ehitada ju tegelikult uut autot, sest et vana auto oli praktiliselt samade tükkidega. Nüüd me teeme lihtsalt mõned uuendused ja veel paremaks seda asja, mille jaoks meil kunagi võimalust ei olnud. Aga nüüd saame siis minna täispanga peale välja. See auto tegelikult kunagi hakkas tulema üldse Inglismaalt siiapoole. Inglismaal, nagu me kõik teame, on need autod väga palju korralikumad. Eestis see auto oli mõnda aega, kus ta siis võeti osadeks ja siis jäeti olema. Et kuna see oli niivõrd korralik kere ilma ühegi roostetäpi ja ühegi defektita, siis Eesti teid ja Eesti soola ja niisugust löga ta ei näinud. Ja tegelikult mul väga vedas, et me saime sellisest aastakäigust sellise kere, mis näeb välja, nagu ta oleks just tehasest välja veerinud. Et niisugusel toorikul on hakata hea asju tegema. Kuud. Vaata, meil on tehakse roostevaba kupee tiivaga.
Sellisel toorikul on muidugi jube hea hakata kõiki asju tegema, sa ei pea hakkama seal mingisugust kere remontima ega midagi, sa tead, et sul on korralik põhi all, eks ju. Ja ühtepidi muidugi kui kahju sihukest väga head toorikut lõhkuda, siis sihukesed autosid on järgi tegelikult väga vähe, mis oleks sellises konditsioonis, aga midagi teha pole. Kui me ehitame sihukest autot, siis me peame võtma sellest välja parimad. Mida tähendab siis võistlusauto nullist ehitamine? Enne ma küll rääkisin siin lõikumisest ja lõhkumisest, seda see tegelikult küll ei ole, piltlikult võib see nii näida, aga võistlusauto esimene faas on see, et sa võtad selle masina ette, eemaldad sealt kõik üleliigsed detailid. Võistlusautos sul ei ole mitte midagi üleliigset vaja, sa üritad selle auto lõppkaalu tuua võimalikult madalale. Kui palju kaalu. Meie võtsime sealt ära kõik polsterdused, kõik pigimatid, kõik väikesed kronsteinid, kõik asjad ja ka väliselt tegelikult meil jääb turvapuur, mis jääb seda kere struktuuri hoidma, on turvapuur, põhi ja amordikannudest ettepoole, tahapoole ja tagatiivad, siis sealt me võime kõik need üleliigsed asjad ära lõigata ja ka katus, mille saab asendada siis kergema karbonfiibrist detailiga. No palju oli? Võta veel. Palju on veel? Liiga palju on veel. On mida võtta. Mõni lihtne ka pidama. Ja seda kõike teeme me ju tegelikult ainult kaalu pärast, et võistlusauto kaalu võimalikult madalale saada, sest mida madalam on võistlusauto kaal, seda paremini saad sa selle auto panna enda käe järgi tantsima. Ma ei tea, kas täitsa üles välja siia? Ma arvan küll. Siit sellest joonest otse üles lõikame kogu selle kopsiku siit ära. See on jälle 500 grammi. 300. 500. Vaata seda. Siin on topeltlekk. Sellest ma jätame. Ei. Seda siit? Ei. Midagi ei jäta. No selle Kevin saaks. Aga selle jätada enne. Ja see jääb. Aga mingi hetki teeb meil seda jääme hoidma. Lihtsalt. Kui sa siit kõik ära lõikad, õhku jätas selle kordi. Kas me eelmisel seda ei võtnud selle joone alt siit? Eelmine auto sõitis ilma selle, et ma arvan, see sõidab ka. See ei olnud ära. Oli ja siit oli ära lõigatud kogu see tühjaks ja Aga kui me teeme see oli ainult plekkus. Ja siia teeme selle alla, siis on alla kutud. Davai, sõidame. Natukene selle auto ettevalmistuse protsessi tagamaadest veel, et see ei ole päris niimoodi, et võtad suure relaka ja paned siit sae sisse, et tegelikult ega need BMW insenerid on üsna targad mehed olnud. Nad on teinud kõik selleks, et see tänavaauto oleks ilma turvapuurita siis võimalikult jäik, peaks vastu kõigule sellele jamale, mida ta hakkab saama. Igal pool on erinevad tugevdused, erinevad isolatsioonid, mida peab siis jälgima. Ma mõtlen teise poolega. Siis meil ei ole seda vaja üldse siin puurida. Selle peale või? Aga kuidas te pärast seina sisse panete? Eelmine kord oli eelmine kord. Teeme auku. Läks veel kergemaks. Näe, vaata seest. Ma võin seest selle. Kui me laseme mööda joont. Siia? Jah. No, ma teeme seest. See uus lõige. See peab siin kuskil ära lõppema sul see? Lõpebki. Ja siit läheb niimoodi ümber selle. Ümber selle mummu või? Ümber mummu, jah, napilt. Aga kas nende pealt ei joksa? Seda näeb siit poolt. Üle mummu? Ma võin selle ülemise siit poolt tõmmata. Ei, no ei vahet selles suhtes. Siit peab see mummu ülemine otsast natukene jääb, sest ma ei saa kinnitada muidu pärast. Ja, me teeme nii palju, kui saame, lõikame siit väljast ja siis selle lõpu sa pead seest lõikama. Päris nii lihtne see ei ole, et paned sae sisse ja lõikad kõik ära, aga õnneks meil oli juba kogemust olemas eelnevate autode näol ja muidugi läks selle võrra kergemalt ja kiiremalt. See on Evo 1, nüüd on Evo 2. Eesmärk on saada siit. Mina jah. Sama lamp. Ongi. Vahi. Shiny. Värvitud. Väga hea. Selle jebimise ja selle pärast nii palju vaeva. 2 meest tegid tükk aega tööd. Tahaks saada kipsinuga. BMW insenerid on Magroflexiga autot remontinud.
see on kusjuures väga vintske mingi läma on. See on mingi, ei ole isegi makro. See peab olema ka toontoonis, nagu peab. See on spetsiaalselt teinud kohale mukaga. Aru saab. Ühesõnaga saime kõik vajamineva ilusti eemaldatud. Alles jäi meile ainult skelett sellest asjast, mis meil vaja on. Ja tegelikult see on kõik, mis meil vaja, sest et siit edasi juba viisime auto turvapuuri tegemisse. Aga turvapuurist ja kõigest sellest, mis me edasi hakkame tegema, räägime juba järgmises episoodis. Seniks nautige veel talveilma. Kes tahab, käib jääradadel, ärge kihutage tänavate peal ja kohtume juba varsti. Tšau!